cúkuriya adai gorír. Ar añára Bangladecór ofabilik báiyaindóro beca beca cúkuriya adai gorír, zará 2017ttú loiyóre e foijjonto añáráre baf báiyaindór dóil goríyóre bukot bazáiyóre hefazot gorér. Yárfore dui nombor zaiyóre Rohingya ó báiyaindór beca beca cúkuriya adai gorír, zará nizor juwani umororé Allar din unca goríbolla buli nizor woton Arkanor mazé zaiyóre kafer ókkol, terrorist, Mog bagir mukabelar mazé tíaiyé. Yárfore zaiyóre aziya añára Rohingya koumor muúntun házir ónor moksód óilde, cúdu Rohingya koumor kessú juwan báiyain ókkol asé, zará social mediar mazé Kuran hádisor muhálef, córiyotor birudde bidhiyo ókkol lamar, taráre muúntu rakíyóre Kuran hádisor bútottún hoikkán hotá hoitó sair. Allah subhanahu wa taala sura Mumenor 115 nombor ayator mazé formar, "أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون." Allah taala e ayator mazé hoitó sar, ó bonda ókkol, tuáñráre aññí behar banaiyí buli buzón náki? Ar tuáñráttun añár hañsé louthi aá noforibó buli buzón náki? Tuáñráre aññí behar nóbanai, aññí tuáñráre behar nóbanai, tuáñráre aññí ebadot goríbolla banaiyí. Ar tuáñráttun añár hañsé aá foribói foribó. Tuáñra héçe tái nofaribá. Ar tuáñráttu aiyóre tuáñrár nizor amol ókkolor hísab ókkol añár hañsé diya foribó. E ayatottún buzá zadde, añáráre Allah taalaye házor banaiyé, añára beházor ói zargói de. Añárár ham ziín gorá foittó iín nogorír, ziín gorá noforé iín gorír. Añáráre kiyé faiyé social mediar mazé bidhiyo tula, añáráre kiyé faiyé TikTok gorá, nizor maa boinoré góttu bair goríyóre. Aziya añára Rohingya juwan ókkolor, kissú juwan ókkolor harone nizor koum, gura koum hálakiyotor sobob boner. Añára nizor koumoré hálak goríbolla boi táikki, añára nizor koumoré torkil loi zaibólla nosair. Kessú báiyain nizor koumoré torkil loi zaibólla buli, Allah taalar kolimaré, nizor dinoré unca goríbolla buli, nizor dec wotonor mazé zaiyóre, Arkanor mazé zaiyóre, gair koumor mukabelar mazé, kafer ókkol, Mog bagir mukabelar mazé zuddó gorér, jihad gorér. Ar kessú báiyain de nizor koumoré hálak goríbolla buli social mediar mazé kemfottún, eilla bibinno zagattún social mediar mazé hóraf hóraf bidhiyo ókkol tulé, ziínor harone nizor koum hálakiyotor sobob boner. Ó Rohingya juwan báiyain ókkol, añáráre Allah taala iín goríbolla nobana. Allah taala añáráre banaiyé de Allar ebadot goríbolla, bála bála hás ókkol goríbolla, nekir hás goríbolla. TikTok gorón iín bála maincór ham no. Nizorár ceyára nizorá dekíle buzít faribá tuáñráre hoddúr hóraf lager de yían. Tuáñra Allar waste e ham iínoré sári di félo. Nizor koumor hálakiyot zade eilla hamoré iín sári di félo. Tuáñra bálair mikká louthi aiyó, tuáñrar cómoi aijjó asé, tuáñra aijjó juwan fuain, tuáñra kessú nobuzór, tuáñra ziyán zeéñtte dekór, zeéñtte faida dekór, eéñtte goríbolla toiyar óiyo de. Allar ham goríbolla toiyar noór. Allaye faida dibo de iín ahérotor mazé. Ehón honó faida nodekór de etolla sukor uore tuáñra Allar ham goríbolla toiyar noór de. Ó Rohingya juwan báiyain ókkol, Allah taala añára beggúnoré behétor ummotor bútottu banaiyé. Zeilla niki Allah taala areggúa Kuranor ayator mazé hoór, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." E ayator mazé Allah taala formadde, tuáñra bútottún behétor ummot óilde uba, ziba manúic ókkolóre rasta daháibolla buli, hédayotolla buli niyóilli. Tóile tuáñra bálar hamor hókum goró, bura hamottú rukó, Allah taalar uore iman anó. E ayatottú buzá zadde, añárattú zodi bála ummot bointo mone hoódde óile, manúicor hédayotolla buli bair ówa foribó, amor bil maruf gorá foribó, bála hamor mikká rasta dahá foribó, nehi anil munkar, hóraf hamottú ruká foribó. Ar ziín social mediar mazé nizor bou ókkol, maa boinain ókkol loiyóre bidhiyo ókkol tulór, ar héndilla gair koum ókkolór, Indu ókkolór gaan ókkolóre rosom banai banaiyóre nizor bidhiyo ókkol sáror, iín óilde hóraf ham. Zodi añárattún bála ummot bointo mone hoódde óile, iínottú basi táa foribó. Aññí onorár muúntun hútbar mazé hádis córif uggúa foijjílam. Hádis córifor mazé Allar Rosule formadde, tuáñra zodi honó hóraf ham gorédde dekíle, íbaré áte rukó, zodi áte rukí nofaródde óile, íbaré zubane rukó, zodi zubane rukí nofaródde óile, íbaré kolobottún ki goró? Hékarot goró. Yián óilde adana dorojar iman. Ruáingar bútottún zará, ze juan bái ókkolé TikTok bidhiyo ókkol, hóraf bidhiyo ókkol social mediar mazé sárer, ítararé áte rukí faribó dóille ítarar maa baf ókkolé, ar gale zubane mana gorí faribó dóille ítarar attiyo sózon, bái bondú ókkol zará za asé, beggúne ki gorí faribó? Ítararé zubane mana gorí faribó. Hétolla bóli tarár maa baf ókkolore, attiyo sozon ókkolore hoó zadde, tuáñra itarare ze zeilla gorí rukí fare, éilla gorí rukó. Zará áte rukí fare, tará áte rukó, zará zubane rukí fare, tará zubane rukó. Ar iín zodi gorí no faro de óile, itarar ziín bidhiyo tidhiyo tule, iín honikiyé ki no goríba, fosón no goríba, iín honikiyé follow, like, tiyag ziín hoó, iín no diba. Iín zodi doódde óile, itara hóraf bidhiyo gorí ze guná faibo, tuáñra hóraf bidhiyo iínor mazé like diyóre yó hé guná hamaiba. Kiyólla buli hoilé, Rosúl sallallahu alaihi wasallame areggúa hádisor mazé formar, "كلكم راع ومسؤول عن رعيته." Onorá óilde beggín ekzon arekzonor zimmadar, nizor bafma óilde nizor fuaindor zimmadar, nizor attiyo sozon zará boro asé, tará súçoginor zimmadar. Etolla borogine cóñçoginore mana goríba. Ar nizor maa baf ókkole nizor fuaindóre rukó, zará egana gucthí asé, taráyo rukó. Tuáñra zodi nizor fuaindóre nizor koumor hálakiyotor sobob bone de éilla ham goríbolla zodi mouka doódde óile, hétunor mazé añára din Islamore basaibólla ar nizor koumore hálakiyotottún basaibólla buli hítarare rukíbolla añára ekkán surot bair goríyum, ette añárare onorá cekayot gorí no faribá, añárare hóraf banai no faribá. Eddúr óile onorá añárar hotáre buzíyore amol goríba buli acá gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.